Bon, je vais appeler maman Iguette, hein. Assemble la maman crème, il y a États-Unis, hein. Mboka ya Barack Obama, mboka ya Donald Trump. Bon. Allô? Je peux parler à maman Iguette? Ah, le bakapi anglais. And speak me, maman. I speak me to mama. Ta maman, toi, speak me, you. You with me. Michael Jackson. Zambe. Nakoki kosola na mama. Ningala. Ningala, tu connais pas. You don't Ningala or miss me. I want to speak mama. Speak me, speak me. Speak me, toi and you and me and mama à toi. Donc là, je vais essayer de parler. Allô, Annie. Oui. Maman, téléphone. Passez les maman na yo pa. I want to speak me. I want. I speak me too, me. We speak with ta maman, peace ma, my you. Là, je vais essayer de parler anglais parce que... Anglais, c'est difficile, hein. I catch you. Je coupe, I catch you.